Kua hinga tētahi o ngā uru tapu nui o te ao Māori, nāna nei te tini o ngā rangatahi i whakaaweawe kia takahi i te ara tiatia ki te angitū. 78 ngā tau o te tohunga mau rākau o Te Arawa, arā o Mita Mohi, ka hurumutu nei. Nei rā te pūrongo a Te Ōkiwa McLean mō tēnei iho pūmanawa o te ao Māori. Kua whati te rau o te taiaha. Kua whakahokia a Koroua ki tōna ūkaipō ki Tarimano, ki te poho o Tawakeheimoa. Me pēnei pea te kōrero mō taku koroua e te motu kaua e pāpouri, ā, i ere tana au ki te moe, ā, kāre i mamae, i moe, ā, i taua wā tonu i a ia e moe ana, I hoki atu ia ki taku kuia, ā, ko rāua tahi tērā e kārohirohi ngātahi nei i te mongoroa. Nāna anō te wānanga mau taiaha i whakatū ki Mokoia i ngā tau 90. Waihoki, koni atu i te 20,000 ngā toa tauā huri i te motu, kua iriiritia ki te ake rautangi me te ahurea Māori. He maha rātou i mai ki a au, ā, nā taku, nā, nā taku koroua tonu rātou i whakatangata. Ā, me taku whakapono tūturu, ā, āe, ahakoa te nui o te kaupapa rā, ā, te wānanga i Mokoia, inā kē te hōhonu, inā kē te roa o ngā taketake ka toro atu ki wīwī, ki wāwā, ā, here nei i a tātou ki a tātou. Waimaria katoa a koroua kia whai wāhi atu ki te kapa Kiwi ki te Kapu o te Ao ki Wīwī i te tau 72. He tangata kakari ki te purei whutupōro. Koia hoki tana mahi, he nui wana hononga, he maha tonu wana hononga hākinakina, ā, e hora atu rā, e horapa atu nei ki te motu, ā, Ā, e pākau tonu ana wērā tangata ki a mātou i wēnei rā. Ko Mite te koroko huku te kui, hohua te mokopuna. O nga mokopuna katoa. O nga au e wha. Boom! Sold! Sold! He uri nō Tū, he uri nō Rongo anō hoki. Te pō o te Hatarei, kora tonu e tākaro ana i taha o ngā tamariki, e katakata ngātahi ana, ā, e waiata ana i wana hakurara, i wana waiata pātī nei, i wana, wana waiata whakakata, arā, koinā i āhua tūmeke ai mātou i tēnei wā, koia tēnā kua, kua, kua ngaro ki te pō. Ka mutu ko te rākau whakaiaia a Tū tana ōhākī ki te iwi, engari mā wai e whakatika i te waka ka tīkoki. Āe, kua mate kikokiko te koroua, engari I roto i wana akoranga, te kaha manomano tangata kua oti i a ia te whakaako, e ora pai ana tana wairua, ka tū tonu te whare. Ka tanumia a Koroua ki runga i tana makau a Hukarere i mate i te tau 2008 ki te urupā o Puhirua hei te rā pare. E koro, hoatu haere. Reo Kiwa McLean, Te Karere.